Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Ареспублика газетква День Республики Абазашта йгьи Нагӏвай ДВС рюбилейква Къральыгӏва филармония апны йдыртлапӏатӏ. Экономика йхӏаракӏу апхьарта анаука рхъвыхра университет апхьахьакви астуденткви ргвып хӏреспублика апны гӏвымчыбжьа йтанхатӏ. Абаза уагӏа йагӏбахауа хӏспорт хъвмарраква июль 22 Псыжв кыт апны йакӏвшуштӏ. Адгалра уысква джьгарта йакӏвшитӏ. Ари азынгьи Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата, Россия азыгӏальаматраква гӏархчауата, хъацӏара гӏазырбауата йайсуа хӏычкӏвынчва рхабар нашвыдагӏгалитӏ. Абаза район Албыргӏан кыт йауу Тӏыкӏва Исмаил Георгий йджьуар йпщбахауа степень гӏайквнадыргатӏ. Адыгьхӏабльа район Абаза-Хӏабльа кыт йауу Мударов Амаль Жуков ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Арат ачкӏвынчва акъральыгӏвачва рагӏварада рахчарала йазалху ахачӏвква рырхъйара апны хъацӏарата йгӏадырбауа ахъазла Россия Президент йунашвала арат атшхъвагаква гӏарквнадыргатӏ. Тӏыкӏва Исмаилгьи Мударов Амальгьи СВО йалата хӏкъральыгӏва гӏальаматраква йрызгылу хӏычкӏвынчва зымгӏвагьи хӏырладухитӏ. Йнархъата, рхъвдаквцӏараква дырхъйата, йабгайзгӏвадата рунагӏваква йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъыпӏ. Ареспублика газетква День Республики Абазашта йгьи Нагӏвай ДВС рюбилейква Акъральыгӏва филармония апны йдыртлапӏатӏ. Сквш 105 зхъыцӏыз День Республики газет, сквш 85-85 зхъыцӏыз Абазашта йгьи Нагӏвай ДВС газетква рынхагӏвчва йрайхӏвахӏвырныс араъа йгӏадгылтӏ ареспублика аунашвачпагӏвчва, ажвлара ауысынкъвгагӏвчва, агазетква рветеранква. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид йыхьызла агазетква рынхагӏвчва драйхӏвахӏвтӏ Къарча-Черкес Республика Правительства апредседатель йтарагылагӏв Суюнов Джанибек. Агазетква рюбилейквала йрайхӏвахӏвтӏ, разыражва пшдза щарда аредакцияква рынхагӏвчва йырквнадыргатӏ ари атшын. Сквш 85 зхъыцӏыз Абазашта газет анхагӏвчва рынхара хвду аквицӏауата, хӏыжвлара рбзазара апны амагӏны шду гӏаликӏгӏауата, Къарча-Черкес Республика ауагӏайззара апарламент акомитет аунашвачпагӏв Быч Исмель йхӏватӏ. Срайҳәахырныс сҭахыԥ ҳабызшәа ианакәызлакгьы ҳаззыԥшуа агазеҭ Абазашҭа 85 шықәса иакәшауа. Сацацынгылт уажәы ауаса иаъап, иаԥхахауата ҳарыфс аԥхьаз агазеҭқәа рҟны акәын. Иалкаата аурышә газеҭ ишьҭаз ҳабызшәа газеҭ. Среигәырӷьеит, ирыцаҳәшьеит ахаирмыш. Ирзысҭахуп азҳәадара рымаҭа ианакәызлакгьы хаир усла ауаа ирзцауата, ианакәызлакгьы идрыразуата ирзысҭахуп. Аԥхьаҩцәа ракәҭа зымгӏва ззацӏуа, ианакәызлакгьы ауат ирзцауагьы ирзгӏайхуагьы ажвапхата ианакәызлакгьы ицара. Ари ҳгазеҭ аиубилеи ԥшӡа, ишыбҳәо акәшәа, нбыжь ԥшӡак аара инаӡеит. Аныҳәарақәагьы ҳамаҭа ҳадгылт изыԥхьаӡеит, ашәҭрақәагьы ҳамап, ауаса ауи зымгӏва нхаракәта маҷ-маҷ иҳарреишахуамҵара, аԥхьахьылагьы ҳанхошт. Ҳзынхауа ҳуаа ракәын, ҳуаа ахабар бзиақәа рзыҳәгарныс, ахабар ԥшӡақәа раҳҳәарныс акәта ҳазҭоу, иала хабар ԥшӡа щарда зҳәуш щарда ҳрымаҿтә. Сара иаԥхахауата зымгӏва рапхъа сзеигәырӷьауа ҳгазеҭ атираж ҳзыхчаз акәын. Ауаса йанаъазара ауагӏа хӏыртахъыпӏ, йхӏчпауа ауыс ауагӏа хвы аквырцӏитӏ. Хӏапхъала йынхаз ахӏбачва цӏас ԥшӡа щарда нхата йхӏзгӏанырыжьтӏ. Ауат йхӏызгӏанырыжьыз уахьчӏвара аветеранквагьи гӏахӏреигватӏ, йабгайзгӏвадата ауатгьи ахӏбачвагьи хӏымгӏва ахьъацуш тӏакӏв хӏакӏвпӏычахта джьарала хӏанджвыквнагауа хӏашӏанрысуата, хӏахӏбачва ражва хӏахъымсуата, ауат рымщтахь йгӏайуа абанпараква, са швабыжта сайгвыргъьитӏ ажурналист шӏаква гӏахӏыму. Ауаса йанаъазара хӏгазет апхъахьылагьи йгӏацӏцӏуаштӏ, ахӏбачва хӏызквыржьыз амгӏва хӏджвыквцӏуашва. Зынхарали зталантли агазет напаква рпны Къарча-Черкес атурых, абзазара гӏазырбауа, арегион ажурналистика тшауацӏназрыхъуа аредакторква, корреспондентква, публицистква, корректорква, кӏартхъыхыгӏвчва пхата йрайхӏвахӏвтӏ, арчвхъвагакви ачӏахӏра хьызкви рквнадыргатӏ. Ауи апшта Къарча-Черкес Республика Ахъада йунашвала Къарча-Черкесла гӏатгара зму ажурналист чӏахӏра хьзы «Абазашта» газет ажурналист Кълыч Руслан йгӏайквнадыргатӏ. Абар йахьчӏва хӏгазет аюбилей хӏыртлапӏитӏ. Агазет сыхъазла ауи сбзазара йахъвыпхатӏ хӏва йауаштӏ. Стгӏачвакӏ апшта йызбитӏ агазет. Йынхаквауагьи хъагьи хӏащцан, мшкӏы хӏабамбакӏва хӏгьтынчуам. Ауи акӏвпӏта йсгвапапӏ йахьчӏва хӏайхӏвахӏвырныс йгӏайызгьи щардагӏв гӏайтӏ, агазет амш йайгвыргъьитӏ. Схъатала йгӏаснахата йгьспхьадзум редакция шабгу йынхаквауа хӏацынхитӏ, хӏацацхърагӏитӏ, ауи зынла арчвхъвага ауатгьи йырчӏвыпӏ, аредакция йырчӏвыпӏ, хабагакӏ сыздырума, хӏынхитӏ ауи апны. «Абазашта» газет йапхъахауа аномер ауи агӏан ауи «Черкес къапщ» хӏва йапхьун, асквш 1938 июль а 23 йгӏацӏцӏтӏ. Ауищтара абар сквш 85 цӏитӏта «Абазашта» газет Россияла, адунейла абазаква рбзазара йгӏаквчважвауа агӏвыраква гӏаншвалитӏ. Ажвлара уысынкъвгагӏвчва, ажвлара адкӏылараква рынхара, абазаква хӏкультура, хӏыбызшва йырзынарху агӏвыраква, йджьащахъву арубрикаква хӏуагӏахъа рбзазара, ргӏатгараква, ргвыбжараква, рдахӏвраква урыхьадыргӏвазитӏ. Йахьчӏва гвыргъьа мшыпӏ зымгӏва хӏгазет, гӏама хӏцри газет 85 надзитӏта йалахӏву гӏама коллективта йынхаз зымгӏва гӏаргвалашватӏ, абар йыквтӏ зымгӏва. Йахьчӏва йгӏаргвалашваз зымгӏва хайырта йнардасуаз хӏгазет црикӏ, уахъынлагьи чынлагьи хӏызпхьауа йгӏбатӏ. Абар хӏылаквала хӏгвыргъьитӏ йахьчӏва 85 лет нагӏдасырта. Ужвы йынхауа, йахьчӏва йынхауа зымгӏва тгӏачвалагьи, насыплагьи, кытлагьи, баракьатта ари адуней бзиракӏ аъасны йхӏарыквшвуа зымгӏва, ари абзира зхауа зымгӏва йназырдзауа, зымгӏва ауагӏа ракӏвпӏ йыздырхуа через газету зымгӏва рдыритӏта, йалахӏ щта щардала йхӏрымазла хӏнардаса. Адунейла абаза бызшвала йгӏацӏцӏуа «Абазашта» газет заджвыкӏ акӏвпӏ. Ауи номерипхьадза зкъару адызцӏауа аредакция анхагӏвчва ацӏас пшдзаква рхчауа, ауи йаццауатагьи азаман йацчӏвырхъауа йынхитӏ, апхьагӏвипхьадза адунейла йхъылапсахаз хӏуагӏахъа рбзазара йапщылу агӏвыраква, хӏреспублика, хӏкъраль йыншауа зымгӏва агазет анапаквала йшизынадырдзуш, дшахьадыргӏвазуш апшта. Ауыгьи хӏыжвлара рбзазара апны ймайран, ауаса магӏан ду зму уыспӏ. Экономика йхӏаракӏу апхьарта анаука рхъвыхра университет абызшвадырра апхьарта анаука арыпхьара ргвып хӏреспублика апны гӏвымчыбжьа айхӏа йтанхатӏ. Ари агвып асквш 2010 йцуа гӏалагата абаза бызшва архъвыхра йадынхалитӏ. Хвын Къарча-Черкес йгӏайхьатӏ, ах экспедициякӏ Йынджьыгь-Чкӏвын апны йакӏвшатӏ, уадыргӏвана Красновосток, Псыжв, Черкесск рпны йтанхатӏ. Сынчӏва ари анаука экспедиция йалу 15-гӏв йнадзитӏ, ауат райхӏара астудентква ракӏвпӏ, Апсуа кыт апны щхъарауа диалект йалкӏгӏатагьи апсуа кыт абзазагӏвчва рчважваща алкӏгӏараква дырхъвыхуан. В Карачаево-Черкесию вы приезжаете не первый год. Вот какова основная цель вот конкретно этой экспедиции? Основная цель, я думаю, в первую очередь, немножко человеческая даже, встретиться с людьми. То есть самая главная научная цель – это, конечно, описание диалекта, в данном случае ашхарского диалекта. Вот, но, конечно, сейчас в нынешних условиях мы можем описывать это и через интернет, связываться через всякие средства связи, но всегда общение с человеком – это главное для того, чтобы, главное, чтобы все люди понимали друг друга, что мы хотим делать и как они говорят. Абаза бызшва алаща абаза апхьахьаква ракӏвымкӏвагьи адунейла апхьахьа щардагӏв ргватра азынадырхитӏ, йдырхъвыхитӏ. Архьарата бызшваква йгӏарыквхта абхаз йгьи адыгьа бызшваква йгӏарыквхта абаза бызшва уахьчӏвала рахӏа мачӏта йдырхъвыххьу абызшваква йрыуапӏ. Ауаса ари абаза бызшва апны абызшваква злашӏуырпшуаш джьащахъвара щарда алапӏ, ужвыгьи сквшышв рпны уыздынхалуаш аъапӏ, – йхӏвитӏ апроект аунашвачпагӏв Ландер Юрий. Вы знаете, мне кажется, что, к счастью для человечества, научные вопросы вообще устроены так, что никогда целиком все понять невозможно. Именно поэтому мы можем всегда двигаться дальше. Но язык, любой язык, он, опять же, настолько неисчерпаем, что, вот, мне кажется, у нас будет что делать и через 100 лет, и через 200, и через 300. Главное, чтобы абазинский язык сохранялся и жил. А кровь как будет? Кровь – ща. А как сказать «кровь красная»? Ща къапщу. Ща къапщу. Так. Москва йауу абызшвадырыгӏвчва йрыцынхаз дрыуа заджвыпӏ Апсуа кыт апхьарта арыпхьагӏв Дарымва Шьаризатгьи. Йсымаджьащахъву абар йгӏайыз акыт ашӏы хӏыбызшва дана йдырдырныс, абукваква рдырхьаща весгьи йгӏай, урысла йырхӏвуща, хӏа хӏыбызшвала перевод къахӏцӏахи, йанырцӏуи акомпьютерра акӏвма рхӏвуща йгӏахӏазцӏауи. Мы сюда приехали, в общем, со студентами и с нашим руководителем, чтобы изучать местный диалект абазинского языка, потому что он очень мало описан, и очень интересно, как же он на самом деле соотносится с литературным абазинским и какие есть особенности. Вот я занимаюсь сбором словаря и смотрю на разницу в лексике. Какие слова присутствуют в этом говоре, какие отсутствуют в литературном, как они соотносятся между собой. Потому что даже те слова, которые как бы очень сильно похожи, они могут отличаться с точки зрения фонетики, могут быть разные звуки, и какие-то разные оттенки значения могут передаваться в этом говоре, или наоборот, какие-то значения могут соединяться в одно. Сможете похвастаться знанием абазинского? И у нас из опытных только наш руководитель, и сами мы все практически здесь абазинским языком занимаемся впервые. И, ну, я вот занимаюсь сбором словаря, и некоторые слова я все-таки запоминаю. В основном это слова, связанные с какими-то местными видами деятельности, животноводства, какие-то связанные с бытом слова. Ну, например? Ну вот некоторые слова, связанные с животными, мне наконец-то удалось запомнить. Ну, например, баран, уаса, лошадь, тшы, корова, жви. Архьарата классква йынхуз агвыпква йыздынхалуз ауыс рыцӏа йдатшан. Апсуа чважваща алырх аларцӏауа, абжьы йаздзыргӏвуаз экономика йхӏаракӏу апхьарта астудентгьи ауи дызцынхау Агыр Нурхангьи йджьащахъву нхара акӏвдыршун. А, Ҳ, М, П цӏарцӏя, П цӏарцӏя, П с палочкой. П, там вместе, вместе. Ахӏмпӏы цӏарцӏя, цӏар, цӏя. Ари астудентква, преподавательква хӏкыт хӏащхъарауа диалект шгӏаншаз, йшахӏхӏву йыргӏвырныс, йдырдырныс йгӏайитӏ. Ауи швабыж хӏхъала духуитӏ. Хӏкытчкӏвын хӏащхъарауа диалект ари аджвгьаджвгакӏва, хӏкытгьаджвгакӏва йызму. Ауи азхӏва хӏгвыргъьу йшгӏайыз. Арт асабичва, студентква ажванахъаква урысла йгӏвны хӏыбызшвала йшагӏву апш хъатадзаща йыргӏвыхитӏ. Ауат ахӏарыфква рымдыразйа дхӏырбуи, хӏрыцхърагӏауи. Уацӏыхъван хӏыбызшвала, хӏа хӏыбызшвала йгӏву ажванахъаква урышвла опять йатанахӏгхи. Уацӏыхъван ударениеква хӏыргылуи, тшшӏа тшшӏа йкъахӏцӏуи. До этого мы ездили несколько лет в Инжис-Чукун, один раз в Красный Восток, где мы собирали данные топанского языка. Вот здесь для нас все немного в новинку, все достаточно сильно отличается, поэтому работы много. Ажванахъа алаща аддырдыруаз акласс йгӏвнанхуз агвып арыпхьагӏв астудентква йырчпауа ауыс швабыж азыгӏальаматра шазрыму акӏвымкӏвагьи хӏцӏаскви хӏхабзакви йъарыхьагӏвазу джьалщун. Ари агвып ахъазыгӏваца йшмгӏайыз убуй, йыртахъу рдыраны. 4 сахӏаткӏ хӏынхуща, сахӏатпхьадзагьи аджвы хӏицынхуй. Дасузлакӏгьи йара йазцӏгӏараква йыми. Азцӏгӏара щарда артуй, швабыжны йсгвапхуй. Рдырра акӏвымкӏва рцӏахӏагьи сгвапху. Угӏашыл, ари йгӏагыл, йдырхӏазырын йгӏай. Щарда жвдыри схӏван, пщымызкӏ хӏдырхӏазыр рхӏви. Закӏви пщымызкӏла йутахънызар йгьудырашам, гьакӏвымма? Йгӏагылуй. Уара акӏв ухӏвузар угьйапыркъьум. Урок хӏазшӏыртазари, ну, хӏаргьи щарда цӏада хӏгьабамбаз, акыт йтакву акӏ хӏхӏвузари, йгылан йхӏызпши йхӏхӏвуши йалгандза. Ну, ауи зысхӏву, араъа йгӏатадрина, араъа йыргӏазазшва ауаса йбжьаны йгӏарщти. Швабыжта хӏразда ауаса асабичва рзыхӏва. Мшгачӏвыкӏ йгӏасызшӏыртын йсгвапхан, йсымаджьащахъвахан, сгӏайи, мшпхьадзагьи сгӏайи. Мы работаем с носителями абазинского языка. Очень сложный, малоизученный язык, поэтому мы собираем материал и описываем, как устроен абазинский язык, а конкретно вот в ауле Апсуа, потому что абазинский различается в разных аулах, различаются разные диалекты, поэтому важно описать именно конкретно, как выглядит абазинский вот в этом месте. Апсуа чважваща йадынхалуа астудентквагьи арыпхьагӏвчвагьи акыт абзазагӏвчва пхата йырпылтӏ, йыртахъу зымгӏвала йырцхърыгӏитӏ. Ара апхьарта апны йбзазитӏ, акухнягьи рыхӏтатӏ, астолова апны йгьичитӏ, йгьйыжвитӏ. Хӏаргьи сайалаздра, заджвы шы, заджвы кӏартӏоф, заджвы пхныпта, заджвы абрикос, ауасамца йырзагӏагвамцара йхӏырчитӏ. Ахьарыла дара мацӏауыхитӏ, дара йбзазитӏ. Ну, хӏырцхърагӏитӏ хӏаргьи, мшадзагьи хӏаъапӏ. Хӏавтобусгьи рыхӏтын, заны Йынджьыгь йалацитӏ, Чкӏвабарагьи йцитӏ. Швабыжта йхӏгвапапӏ, йшсхӏваз апшта, даргьи йыргвапхитӏ. Мшадзагьи йхӏызцӏгӏитӏ, хӏаргьи шӏыцра щарда гӏахӏдырдыртӏ, ауаса йухӏварквын. Сара абызшва ауаса, Чгьырей бызшва ауаса йгьсыздырам, ауаса швабыж йджьащахъвапӏ, щарда хӏзыгӏахъыртӏтӏ, ажва гӏальамат щарда, йгӏахӏгвынмгӏва щардагьи. Даргьи йыргвынхӏыргӏвитӏ, даргьи гӏахӏгвындыргӏвитӏ. Абызшвадыррала йынхауа архъвыхыгӏвчва йыздынхалыз, йалырхаларцӏаз зымгӏва, ажва аламкӏва, шӏыцра щардагьи гӏахънатӏуаштӏ, хӏыбызшва ацӏоларагьи абайарагьи ужвыгьи зны йгӏанарцӏабыргуаштӏ. Ауи йгӏахӏхчара шхӏборч хъадугьи ужвыгьи зны йгӏахӏнаргвалашвахуаштӏ. Хъвына Фатима, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Июль а 22 угӏалагата а 24-дза Черкесск апны Россияла зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква рфорум акӏвшуштӏ. Ауи йадгалагӏвпӏ Эгьзакь Муса йфонд, Алашара уагӏахъа адкӏылара, Россия наукаква ракадемия этнографии антропологии рмузей йгьи Къарча-Черкес Республика аправительство. Россия зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква рфорум апны аэксперт хъвыцраква амдара, зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква йырзынарху азцӏгӏараква рылачважвара акӏвдыршитӏ. Июль а 22 Къарча-Черкес Республика акъральыгӏва филармония апны афорум гӏахъыртӏуаштӏ ареспублика ахъада Темрезов Рашид йгьи ауагӏайззара апредседатель йтарагылагӏв, Алашара апрезидент Эгьзакь Муса. Афорум анхара йалазлуштӏ Акъральыгӏва Дума адепутаткви сенаторкви йгьи Россия зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква ргӏащтийгӏвчва. Агӏахътӏра амщтахь афорум йалакву зымгӏвагьи абаза уагӏахъа хӏспортхъвмарраква йрылалуаштӏ. Июль а 23 асахӏат 10 угӏалагата 13 апленар алачӏвара йгьи асекцияквала афорум анхара акӏвшуштӏ. Ари амш йыгӏвбахауа арагӏвшара апны асасчва абаза уагӏа хӏкультура мшы агвыргъьахъв йалазлуштӏ. Абаза уагӏа йагӏбахауа хӏхъвмарраква июль а 22 Псыжв кыт апны йакӏвшуштӏ. Ауат адарыкъвактква штшырзадыргалуа хӏсюжет апны. Уахьчӏвала араъа атопасыгӏвчва мачӏыгӏвпӏ, ауаса асабша ари хӏгӏагылу ашӏыпӏа уагӏала йырчвызлуштӏ, йагӏбахауа абазаква хӏолимп хъвмарра араъа йакӏвшуштӏ. Абаза уагӏа хӏолимп хъвмарраква рпны йанкъвакъвуа ахӏвсси ачкӏвынчви, ауат йгӏарылалуа апшыгӏвчви ансисквша рпхьадзара йалахӏитӏ. Арат анкъвакъвраква зкьыгӏв пхьадзара йнадзауа уагӏа адыркӏылитӏ. Абаза кытква ргвыпкви рбзазагӏвчви ракӏвымкӏва, абаза олимп хъвмарраква йгӏарылалитӏ агӏвыма къральква, Москва, Санкт-Петербург къалаква, Апсны Республика йгӏатыцӏыз асасчва. Щта, ажва аламкӏва, арат аспорт анкъвакъвраква рпны рахӏа йымчхъу, йщаласу апхъагылагӏвчвагьи бергьыльхитӏ, ауаса рахӏа йхъаду, ауагӏа рабабара, рабащтӏыхра, ргвыргъьара швагазагакӏгьи гьамам, ахв швабыжта йдупӏ. Сынчӏва абаза спорт хъвмарраква Псыжв кыт апны йакӏвшуштӏ. Апшвымаква ауат швабыж джьгарта тшрыздырхӏазыритӏ. Ари ашӏыпӏа йазгӏайуа амгӏва асфальт щтарцӏатӏ, амзаква азгӏаргтӏ, афутбол асырта ачӏвагъвараква артатӏ, атшхъагылыртаква андыргӏалтӏ, ахъвымблы ларцӏатӏ. Магӏны рахӏа йхвыцдзу ауысгьи йамапӏ. Йгӏалырхыз ашӏыпӏа апны амашинаква ргыларта, амацӏауыртаква, ачартаква, атшыджвджвартаква, саби хъвмарыртаква радгалра, раныргӏалра, спорт квпшы рипхьадза футбол асра, гӏагӏвра, тшхъагылра, хӏахъваущтра, хысра, пара, аркъанахъра, датшагьи щарда йырзалху, йрыквыргӏапсу ашӏыпӏаква ррахӏазырра. Уахьчӏвала помощь Аллахӏта ари хӏану абаза хъвмарра хӏчпауаш бзита хӏадынхалтӏ. Амгӏва уазалталуаш хӏчпатӏ, астолбква хӏыргылтӏ, апроводква хӏгатӏ, амзаква хӏтатӏ, йагӏуаш ачкӏвынчва, ахӏвссаква амгӏва хӏчпатӏ, асфальт хӏцӏатӏ. Йгӏампӏуш, ахӏахъв гӏавырщтуаш, волейбол йгӏасуаш, йгӏанхаз асцена хӏыргылуаштӏ, апалаткаква йгӏамацӏауаш, асасчва ангӏадасуаш, йгӏадырчуш, ауат зымгӏвадзагьи мшыкӏ-гӏвымшкӏ гӏанхауата абаза хъвмарраква амш гӏамдзаскӏва зымгӏва хӏчпарныс хӏтахъыпӏ. Чвгьата зымгӏвадзагьи хӏырзыпшитӏ, йхӏрайгвныс хӏтахъыпӏ, зымгӏвадзагьи азрыкъвата абзазагӏвчва республика зымгӏвадзагьи уахьчӏвала спорт йалу, акультура бзи збауа зымгӏвадзагьи гӏаныс хӏтахъыпӏ, зымгӏвадзагьи хӏрайгвитӏ. Йгӏахъвмаруаш абатутква, абаза хъвмарраква, асцена хӏыргылуаштӏ, асцена апны айачӏва КЧР артистква уарад рхӏвуштӏ, йгӏахӏвуаштӏ, ансамбльква чвгьата пшдзата йнархата йхӏчпарныс хӏтахъыпӏта, ауагӏагьи йгӏайуаш зымгӏвадзагьи, абзазагӏвчвагьи, асасчвагьи, зымгӏвадзагьи йгӏайуаш ргвы пхата, йхътӏыта щта, йшызсахуаш ргвы пшых таста, йтхайщта щта, вот, йырбуш зымгӏвадзагьи аса йасахвита, ауаса йхӏтахъыпӏ ргвы гӏатахауата. Ауи акӏвпӏта зымгӏвадзулагьи, хвыцгьи чкӏвынгьи, ахӏбачвагьи азбачвагьи зымгӏвадзугьи ари абаза хъвмарра ачпара зымгӏвадзугьи ацӏыхъва хӏтагылапӏ, йхӏыргӏалитӏ. Ауи ззыхӏчпауаз хӏабабаныс акӏвпӏ акытква, абзазагӏвчва, республика зымгӏвадзугьи йбзазауа абзазагӏвчва зымгӏвадзугьи хӏабабуата, абарса пшдзата йнагӏдасуата абаза хъвмарра, ауи амщтахьгьи тшпырщахта зымгӏвадзугьи щта йхӏыму уахьчӏвала артистквагьи рнаъа дырбата щта рталантква. Ауат ауаса йхӏтахъыпӏ зымгӏвадзугьи йчсата, йпшдзата, йакӏвшата йхӏчпарныс. Дарыкъва кыт абзазагӏвчва шӏаква Дана йгьи Сабина аспорт йабзибагӏвчвапӏ, рцри кыт ахъазла йгӏахъвмарра ртахъыпӏ. Адарыкъва кытква ргвып спорт квпшыра щардала апхъагылара гӏатыргара ртахъыпӏ, закӏ анакӏвымзаргьи ауаса йгвыгъитӏ. Мне написали, сказали: «Ты очень хорошо играешь, может, будешь участвовать с нами?» Ну, я, конечно, согласилась, потому что я очень люблю этот вид спорта и вообще не любила его. Но потом резко на физкультуру пошла и начала всё время играть, играть, и это стало моим хобби. Может, в будущем как-нибудь стану спортсменом или чем-то большим. И очень жду этих игр, чтобы показать себя. Я хочу пожелать удачи, чтобы мы, конечно, заняли первое место в любом виде спорта. Конечно, хотелось бы во всех. Должна победить дружба вообще, но всё равно болею за свой аул. Арат ахӏвсса шӏаквагьи хӏаргьи зымгӏвагьи хӏрызпшитӏ абаза хъвмарраква. Ауат Псыжв кыт асахӏат 10 уагӏалагата йакӏвшуштӏ. Анкъвакъвраква рымщтахь агӏарбараква гӏадрыбергьыльуаштӏ, йайгӏайыз артшхъвагакви асогӏакви рквнадыргуштӏ. Уадыргӏванагьи зымгӏва рцӏыхъва хӏреспублика йбергьыльу артистква ргӏахъвмаррала йалу аконцерт гӏадырбуштӏ. Ауи акӏвпӏта, йджьахӏщуш, хӏзыргвыргъьуш, хӏабазырбуш хӏхъвмарраква ахъа уалагата ацӏыхъвадза хӏрылазлапӏ, пшдзата йацнагӏдаспӏ. Хуна Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Анбщачва, ужвыгьи зны йгӏашвхӏыргвалашвахитӏ: июль а 22 Псыжв кыт апны асахӏат 10 уагӏалагата абаза уагӏа йагӏбахауа хӏспорт хъвмарраква акӏвшуштӏ. Июль а 23 Черкесск къала Адзыгӏвбжьа йачӏва апны 15 сахӏаткӏ уагӏалагата абаза уагӏа хӏкультура амш хӏырлъапӏуштӏ. Ужвыгьи спорт хабаркӏ. Июль а 3 уагӏалагата 14-дза Красновосток кыт апны хвитабакӏрала атшыбжьара азкӏкӏраква акӏвшатӏ. Ауат адыргалтӏ уагӏахъа класс зму аспорт амастер Чква Расул йгьи Абаза уагӏахъа рспорт академия. Арат атшыбжьараква Къвбина Псыжв Красновосток йау спортсмен 52 азыркӏкӏытӏ. Абжьагӏвчва Лагӏвычв Расул, Пшнатыл Азамат йгьи Дедихкаев Марат йырбжьауа асабиква 10 мшкӏ руа цӏара рбзазара тшыбжьарали гӏамдарали йырчвын. Абаза уагӏахъа рспорт академия апрезидент Хӏамыкъва Назир йшгӏаликӏгӏазла, арат азцкӏраква асабиква швабыж йыргвапхатӏ йгьи ари апш нхаща апхъахькӏьалагьи йгӏадрысабапуаштӏ. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 26-дза йпхуштӏ. Ацха апхара 13 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 26 йнадзуштӏ. Ацха апхара 13 градус. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 28 йнадзуштӏ. Ацха апхара 12 градус. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ.